Palupu sum holna ding khat kingaito tate, chadonna ding chang inei talou pi na. Oi, te, oi, pu te nga nam me pi, ni be ding ho la no la. Bu na ni ham ham le pha ta chu. Bu le le a chu, thei lou chu la. Loi pai to pa ho, ipi pi ho, thun le na ding, loi le pai to ni khom na ding, so pocket money ngai chu me hang khat. Ipi kei oi pu le le, nang ang pu hi me. Ai, ipi a hol dam ngaito tong o. A sum nei lou le le na sia, a hol ning pa na ngaito le. Ipi ka na mei chu kisei chu. Ai chu chu nang na kidong chu la. A le pan tu ka ni bol ngap di tam. A sum a kipet ning capital ding sum am lou le. Iti chu pan dukan chu kimo pet thei dam. A kibol an kitel lou a kibol da. Pasei le papi kei jong a bol a mi a dan dan um ta chu, amani koma personal kila thei chu. Chuta pasei le papi kei chuta lolhing a le. Ipi le personal kila da. Amani dukan jo chu ipi ti la pi thiam chu na lhu nan kichip sa di chu. Ipi hi na nge? Hung ta, hung ta. Ngai dukan hi. A ong chu. Anei tiang ka kihoupi chai suh kei tai ana. Tah ho langa thil um ho chu i lhoh phei ji le lai ei ni kilhoh. Ngan ta. Le chi ta ngai le. Ta chu sei bo mo chu Pathen ten i bol ding. Thil jouse chu lah pi le kicha. Chung hi avui nom dan ana lou da. Pha deh ta. Wala na pha ta. Ne, chulai kan pha an ta. Koi nu hol na. Ipi thu. Thil le lo hi. Bana kiphal lou, chong khat cha kiphal lou chu. Thil le lo chu kiba hi ta. Sum jo chu kiba dan. Kichim dan kei. Sum jong na bat thei kai lou pi la. Chichi mo mo chai le. Dukan to yang kilha lou chu. Kipat ti la sum si kicha ban pu do nu mana. Tua ma jong to na chu di na ti han chu. Iti thei di. Hai, pine se na bula, a sum la pai na kithupi lou ya chu ta chu dukan to be chu kilhau tin na kithupi nan ti thu chu me. Ti chi ti mo hi thei lo, tuni si kichong kimu ngai lou a. Kulang kham be chu ka mu pha ngai chu. Papi ke abula chu ijaja na tu hin hama. Na ham phau ke hin. 5000 chi kitu khom a. Hichan kigei hita la. Totna nahi sa am. Ne, hiti bol u te. Tuin nangni ni thum sunga na kichol hon nang. Keinin hoitah in ngah hon kate. Chan ni thum sunga sum kamun chu nangnin abula na pu on chun. Kisutu le thei chu. Ni thum sung na mu hon chu nan submit hon ding. Chi chu keini capital 5000 toh chun. Suhto ding. Oh, chi chu le, hithei chu la na papi ke. Amanin ni thum sunga amu hon ding chu, eini ichen le hina ta. Hichu chu iti capital a kikah thei do. Ani thum sunga kamu hin nangni kapi le, atukan athi ta ding chu. Ei sanga chu ithil ila u le. Nangni la bul langa capital na tu tabanga chu. Tukan jong chu hin kit di sim. Tuta ni thum sunga na mu hon na submit hon na. La chu thil ila u le. Ai kibang i chu la, ai la chu na ma ong. Kibang i chu me. Kata chu hi chu la. Ni thum sunga kamu hon chu hoitah ka submit hon na. Thil chu ila be uva le. Hicha pana chu sum imu kham kham dukan imu kham chu akibang bang a kihop diu ta chu. Atha khat. Oh, chi che phasial chu me. Macha tu lou bia dukan na to hon ding. Chi bo a chu kinom lou chu me. Phana chu hoisial le. Ka het ta chu, ka het ta chu. I to jong kibang chi ding. I neh u jong kibang chi ding ti na hi chu. Hi chu, hi chu. Khai, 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 khai. Tuin. Nangni hung potdoh nang, keini lut hon ning katin. Ni thum sunga keini bai kit a kan boipi ding. Ni thum thum kijal nang kithan lou. Kai, kai, kikhel u te. Che, che, palu. Lo ani. Ki ta da. Ki di ma ta ina. Ken, bol hanu. Le ta hi, pi lo ta lo. Hei nia ta hi la. Kijen sel le na pa pi kia. Sum kitoh thip be be hon lang hi le ama dia kijen sel dia ngol hon dan. Tua chu. Eini kisa boi lou hi la na. Atung in ne. Tu bala. Kichip hoi mo mo hon chu mei ni chu. Pasal thil bol le. Itai bol di mo hon chu. Mo hi. Bol hoi mo mo hon chu. Tua hi na. Nangin dukan na nga ding. Ken dukan thil ho hi. Eini dukan langa kana lhoh le na. Ai le palum. Akhu langa na lhoh chai kit le kin langa pi ka ju ring. Langa hoi pu do ding eini langa achuma kiju son di chu. Ai chu mo ne ro kit le. Ai cha chu kei ipi ka ti ding. Ai chu customer atam in thil a kichai pei pei a um man hi e ti le kichai ta su la. Ai le langa chu thil jouse chu kichai kit te le la. A thil a kichai le amani ko ding thil i la sa ji ding a ba le eini khu langa i koi ro ji ji di chu. Na lhu kichip sa ta. Na gel hoi. Ai pi nang lhun chal ti. Hoi lai pha le mo mo ti. Ai le lhu lo lo tong. Tu jong min na mu to. Kipen le tong. Nom na. Eh, tam. Are. Thil jouse kichai hen hum jing hi la. Ina lo na. Chapati. Ei kilo da. Ka ju on hi me. Keini tua pan mi customer chapa me ba changa ngol ong. Thil chu kichai hui hui ji. Ehe, khuti ong. Nangni ipi vang na nei ki hon bu ve. Ele palum la. Thil, palum chu thil tha chi chu. Eh, thil tha ka ti chu khat na ko. Eh, khat na ko. Hoi la ipi thil, hoi a ipi a tha ham. Home deliver ka bol hon hi chu, silanga khu. Home deliver ka bol hon hi na ti. Hey. A chin na bol hon cha cha, thil hi na chi le jing hi la na le. Eh, kong e, kong e. Pasei thil na cho be lou le, vetang. Kichai gam ta hem e. Iti, keini ka cho be thion dong. Na sum mu na chu na kito del hon di chu la. Na sum kimu u sia thil ka lan le. Kin, keini ni pi ka sa min hon ding. Na lhu kichip san tang pasei na sa khau le le ngai tu tang. Oh, na cha na. Khuti le, na sa min hon, na sa min hon ding um lou di ya na. Chi chu hi le, ki khat. Ma pang pe pe khun thil chu sang a man chu kila ta. Ho, bulu bu. Ho. Liu veng ka lau te. Chi, ya me na ma. 220. Jakhat ni pi tang ko. Yes. Jakhat thei lou de. Chi la, pi ha, ni thi. Oi ya. Ipi hon ve vin lang sang a man chu la po po leu chun ta chu. Tahi, ni thum lhing taya hung hin phat le. Ken kan kihoupi ding nangin, alo, nahung lhohan ding, tha ding mat ding, tabang a khu nan bol ding na. Achuti ding ta chu, pai dang um lou. Hung hin chun tha ding mat dai gut lou ding thei lou. Khai, kikhel phat ahi, ni thum alhing e. Thil jouse le iti ta. Itin ha, akijot chai hi. Ahile asum la. Sum beh chu hin submit hon tong o. Thil kilah hon bat ngen, bat ngen a la va. Koiman hin pe nailou ipi kan pe in jang. Bat ngen, bat ngen. Ha? Bat phelou kiti lou. Bo bet na thil na pe hon o. Ye? Min nangni koma kan kihe, kong kilai ji. Ipa ke lou san em, ha? Keini sei thil mo. Ha? Ti chu mi a thun sei tho te. Mo lo han ne, a thua sei tho diu chu. Tu ti ne. Ai le na, mata. Ni ni kot thom de. Business hi ibol khom khom vale, ikitu mo do diu va, ichi sang chun, achom chom in bol tau te, na. He, hichi choi le. Chuta business achom chom a bol ding nati hon a le. Tu chan a na ju do session sum chun nan submit no. Chu la. Bel ta. Min ben na liu ta ki chu, gamoi sing sum submit na sa na mo. Hey, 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 why, why, hey. Ha? Hey, why, why? Hol ko why? Gak tan, chi lo ta, chom chom a bol ding than na. Dal han ta. Keini ka ton di chu. Ti chu ahile, ni thum sung ka topi man hin chu nikho tha di simpi in ta. Oh, nikho tha chu ijat jat di nati hon ham? Mi khat na 1000, mi ni kei hin ja ni thum mi ja 6000 nin pin ta. Hi chu ahilou le, ka champong kan lam sang gang tan le ron. Keiman pi lo ta. Ha, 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 palo. Plan ta. Gang ta po ron ta, cha ta. Cha ta. To. Damsel a kikhen pi hon chu. I vang hon pha chu me. 6000 ka pi chu, hin submit hon le kichai jing hi chu. Upai hung hon lou pi a. Leiset chunga pasei le papi kem hi mani ana pin kha hi. Thil phatah hi eini dinga. Dan dan business thanom hon. Abol hon vanga. Alhu hon kichim la sung sa mong mong hon lou chu. Kichai di hon ba chu. Upai hung hon lou chu. Kutui, nangni hoilang kon jong kon ogin hinam? Hoilang kon kei hon, kei hon di ong, nangni ji hi me. Thil jouse na suhchat ve hon ta hi me. Ipi ham nangni? Keinin ipi ka suhchat ve nam? Sumpi jouse na suhchat vai hon a. Atua chu kithah patna ding ave tang. In mun jong kijoh hita chu. Kute. Nangni in ham achi hi. Hoilang kona? Hoilang kon hi dong, dukan kibol a, chin kicho doh na na. Ta kijoh doh kit tai me nangni ja. Ahile, asunga thil um ho la. Ipi na lo hon ta. Koi na pe hon ta. Asunga ima cham ta lou pi chu. Hita hi abon chu kei a. Kijoh chai a, achabi jong khat te, acho te kipe ta chu. Ima cham ta lou pi. No, chi te, pak chi. Kya ho ngai hi. Kap le hitang. Le tol tala na beng lun hitang. Thil jouse ka kihoupi to chai tan ti lhon. Ta chu ta mani kijoh thei kin ham? Okay chun. Acheng te chu nei ti ham kati chu la. Phata chu, phata chu. Jou la na la thil kibol hi. Ahi ti ding hi ka het peh peh chu. Jou la na la na kitong lol hin na ka mu ka he ka he. Nang komang ka seisa chu. Ahi pen le nang lhon chal phot phot te ka ti chu. Ahi chi ang lhung ding hi. Ken ka musa chu. Tukal jou la na la nei le gou lem ding kiti ho hi palum nung boipi. Gel jong nung gel. Mua na kiphoh ta na lha sin te ta. Ka jui ham ham ne pi chu. Che, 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 che.